Qaraqalpaqstannıń eń jaqsı kvartiraların usınıs etiwde dawam etemiz, ázizler. Buyırsın, juqsın, tozdırmaq nesip etsin. Mine, usınday kvartiralardan ájayıp zor eki etajlı super úylerge ótiw nesip etsin deymiz. Bereketlisi bolsın, qayırlısı bolsın deymiz. Usınısı 22-kishi rayon, Progress mekteptiń qarama-qarsısında boladı. Minekey, usınday Allayar Dosnazarov gúzarı boyında jaylasqan kvartira, tórtinshi etaj, tórt xanalı kvartira. Ayırım zatların taslap ketetuǵın, yaǵnıy aytqanda, hámme zatın da alıp kete bermeytuǵın kvartira. 490 million, qaytamız, kelisemiz deydi. Al, usı bólmedegi potoloktı isletip beredi sizge giltti tapsırmastan burın. Shomılıw bólimi bólek, hájetxanası bólek boladı, ázizler. Layk basıp, jaqın insanlarımızǵa jiberip qoyamız. 94 kodı menen 597 04 08 hám de 90 kodı menen 820 04 08 nomerlerine baylanısıw arqalı satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Ázizler, bizden uzaqlaspań. Qaraqalpaqstannıń jaqsı kvartiralarında kóriskenshe.